Ҫитес суйлавра участоксенче бюллетеньсене шутлакан ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулассишӗн Шупашкарти 38-мӗш округра тупӑшакан кандидатсемшӗн Беларуҫре пурӑнакан Раҫҫей гражданӗсем сасӑлама пултараҫҫӗ. Бюллетеньсене шутлакан ятарлӑ комплекссемпе республикӑра унччен те усӑ курнӑ. Чӑн та, халӗ вӗсен шучӗ нумайрах пулӗ. Малтан вӗсене 129 участокра вырнаҫтарма палӑртнӑ пулсан, халь 132-шӗнче лартма йышӑннӑ. Вӑл бюллетеньсене ҫийӗнчех шутласа пырать. Хӑш кандидатшӑн миҫе сасӑ пулнине палӑртать. Ҫак ӑслӑ техника комисси членӗсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Сӑмах май, вӗсене унпа усӑ курма ятарласа вӗрентӗҫ. Суйлав комисси членӗсене ӗҫне ҫӑмӑллатма пулӑшать, вӑхӑта перекетлет. Ҫак комплекссене пӗр пысӑк участок ҫине лартасшӑн Шупашкар хулинче. Ҫак комплекссем вӗсем шанчӑклӑ. Усӑ курнӑ вӑхӑтра пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫленӗ, пӗртте ҫӗмӗрӗлмен. Хӑш-пӗр суйлав участокӗнче 2000 ытла сасӑлакана кӗтеҫҫӗ. Шӑпах ҫавнашкал пысӑк лаптӑксенче вырнаҫтарӗҫ ятарлӑ хатӗрсене. Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текен кандидатсемшӗн халь Беларуҫре пурӑнакан Раҫҫей ҫыннисен сасӑлама май пур. Минскра вырнаҫнӑ пирӗн ҫӗршыв посольствинче вӗсем хӑйсен сассине пама пултараҫҫӗ, анчах пур кандидатшӑн мар, Шупашкарти 38-мӗш округрисемшӗн кӑна. Вӗсем икӗ бюллетеньлеҫҫӗ. Парти списокӗ пирки илеҫҫӗ тата вот Шупашкар округӗн 38-мӗш кандидатсемшӗн тепӗр бюллетеньлеҫҫӗ. Сасӑлава хутшӑнаҫҫӗ эпир вӗсене шутлатпӑр. Шупашкар хулин Ленинский районный территори комиссине информаци килет. Ҫак йӗрке ытти ҫӗршывра пурӑнакан Раҫҫей гражданӗсене тӗрлӗ регионти пӗр мандатлӑ суйлав округӗнчи кандидатсемшӗн сасӑлама май туса панипе ҫыхӑннӑ. Пилӗк ҫул каялла та Патшалӑх Думине депутатсене суйланӑ чухне ҫакнашкал мелпе усӑ курнӑ. Ун чухне Минскри консульство учетӗнче тӑракан 9,5 ҫынран 465-ӗшӗ хӑйсен сассине панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.